beaucoup à la SOP pour cette invitation. Merci à vous d'être là. On va parler donc toute la journée de bruxisme. Vous avez vu que c'est au pluriel et ça c'est important parce qu'on va voir qu'il y a différentes formes de bruxisme, au moins 2 formes circadiennes, alors que l'on dort et alors qu'on est éveillé. Et on va voir que c'est très différent, qu'il va falloir absolument distinguer ces 2 formes. Mon propos, moi, ça va être essentiellement sur la physiopathologie des 2 formes de bruxisme, mais je vais un peu poser les questions cadres. Vous allez voir, je vais peut-être répondre à quelques interrogations, mais je vais surtout poser des questions qui seront très certainement renseignées dans toute la journée. Donc je vais d'abord définir les 2 formes de bruxisme, et on va voir qu'il y a une très grande évolution de la définition des bruxismes. C'est un sujet d'actualité qui est vraiment très important depuis, on va dire, au moins une dizaine d'années. Il y a une évolution qui est en cours actuellement, en particulier pour la forme liée au sommeil, le bruxisme lié au sommeil, ou bruxisme du sommeil, peu importe, mais moi je dirais bruxisme lié au sommeil. Après, on aura 2 ou 3 notions d'épidémiologie. Il faut voir, est-ce que nos patients, tous les jours que l'on voit, des enfants, des adultes, sont susceptibles de présenter, alors qu'on les a sur le fauteuil, ou un jour dans leur vie, une forme à l'éveil ou pendant le sommeil de bruxisme. La physiopathologie, c'est essentiellement sur ça que je vais revenir, essentiellement aussi sur le bruxisme lié au sommeil, parce qu'on va voir que quand même le bruxisme à l'éveil est beaucoup moins développé. Les recherches sont en cours, mais beaucoup moins développées que le bruxisme lié au sommeil. 2 mots, puisque c'est Clotilde Lecara qui parlera des comorbidités, des facteurs de risque potentiels des 2 formes de bruxisme. J'en dirai 2 mots, plus pour ouvrir le sujet. Je m'attarderai sur le diagnostic, parce qu'on est des cliniciens, on veut savoir si les outils que l'on pense être les bons, l'usure dentaire par exemple, les douleurs musculaires par exemple, sont des bons outils par rapport à un outil qu'on considère comme une référence, un gold standard. On verra quels sont les outils de référence pour les diagnostics du bruxisme d'éveil, du bruxisme lié au sommeil, et on verra la validité, la valeur diagnostique des outils cliniques, et on verra que peut-être ça vous surprendra, en bien ou en moins bien. Et on verra comment on peut contourner ces problèmes de diagnostic. Et 2 mots aussi, puisque les conférenciers en parleront, de la prise en charge. Et moi, je ne vous parlerai que de la prise en charge du bruxisme lié au sommeil. Je pense que Clotilde en parlera, Jean-Daniel également, et Sébastien aussi. Peut-être plus à l'éveil. Jean-Daniel, tu développeras. Donc moi, je vais essentiellement développer, mais assez succinctement, donc, le bruxisme lié au sommeil. Donc, en conclusion, je vais essentiellement développer la partie 3 et la partie 5. Alors, les définitions. Si vous prenez un dictionnaire, Larousse, ce que vous voulez, le bruxisme, c'est grincer des dents. Au sens littéral, bruxisme égale grincement de dents. C'est une définition extrêmement générique, donc qui est très ancienne. Dans tous les vieux écrits, vous avez des passages où il y a des rapports de personnes qui grincent des dents, et c'était Brixos des Grecs. Okay. Mais aujourd'hui, on ne peut plus utiliser le mot bruxisme. Bruxisme, si vous ne spécifiez pas la forme circadienne, éveil ou sommeil, ça ne veut rien dire. Il a un bruxisme, ça ne veut rien dire. Il faut savoir si son état de conscience est total ou un peu aboli. Il faut savoir si c'est à l'éveil, comme là vous êtes actuellement, ou pendant le sommeil, alors que les systèmes qui régulent le sommeil sont actifs. Parce que c'est très différent dans le diagnostic, dans la physiopathologie évidemment, mais aussi dans la prise en charge. Donc, quand on parle de bruxisme, il faut absolument spécifier la forme circadienne, éveil ou sommeil, et pourquoi pas éveil et sommeil chez un même sujet. Donc ça, c'est un des points importants à retenir de la journée. Il faut spécifier la forme circadienne. On ne peut pas dire il a un bruxisme. Voilà. Alors, le bruxisme de l'éveil, je vais vous donner une définition qui est issue d'un consensus d'experts sur les 2 formes de bruxisme. C'est une activité des muscles masticateurs, donc essentiellement les masséters et les temporaux, donc des muscles puissants, élévateurs. Mais on va voir qu'il y a d'autres muscles qui peuvent intervenir également. Et c'est durant l'éveil. Les systèmes d'éveil qui maintiennent l'éveil, les sens, sont actifs.